Azul. Bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ l'essentiel n wayen i d-yenna Josef Zinnbauer, le coach n la JSK, i uɣmis Compétition, uneɣmas Compétition, amceggeɛ spécial neɣ beddemma ɣer dihin n la Turquie, Mass Massinissa Ḥacur. L'essentiel n wayen d-yenna, neɣ les morceaux choisis, akken qqaren, umbeɛd tzemrem ad terzum ar uɣmis Compétition, ad tafem l'entretien akini, ad tafem surtout tameddit, yeɛni taggara n wass, yetteffeɣ-d le PDF, anda tzemrem ad tvizitim d acu i d-yenna. Ayen nniḍen, aṭas n leḥwayeǧ i d-yewwi, meɛna nekk wwiɣ-awen-d kan l'essentiel i iqerḥen cwiya les supporters, ad nwalit d acu. Lmezwir, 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 voilà, l'essentiel, yenna-d ḥwaǧeɣ sin les ailiers akked yiwen umenṭag, amenṭag neɣ un attaquant de pointe. Yenna-d diɣenni, taki d, c'est une sélection i d-yexdem uneɣmas n Compétition. Yenna-d bla Berkan, ad ruḥen 15 ar 20 deg iswiyen. Yenna-d diɣenni, ur nezmir ara ad nxemmem ad nawi un titre ma yella ulac le groupe au complet. Donc, wakini, c'est une synthèse i d-yexdem uneɣmas n Compétition, mi yefka akka l'entretien exclusif akini. Ilmezwar, si yesteqsa-t ɣef le résultat n le stage i yellan dihina di tmurt n Ṭṭurk, i Istanbul, yenna-yas d acu i tettwaliḍ, ar wanda yewweḍ le résultat, meḥsub d acu i txedmem, d acu, ar wanda tessaweḍ la JSK mi txedmem stage akini. Yerra-d, yenna-d tamezwarut n match iɛeddan i texṣer zdat Emirat Club, yenna-d résultat n match diri-t, bien sûr, n'est pas bon, ur yelha ara, yenna-d xaṭer nexṣer, yenna-d mais le rendement était satisfaisant dans l'ensemble, lmeɛna-s urar i yuraren les joueurs iɛǧeb-as, satisfaisant dans l'ensemble. Sin ɣer-s, imi t-yesteqsa diɣenni dakini, ikemmel yerna, ikemmel yerna, yenna-yas diɣenni nuḥwaǧ ad uɣalen les internationaux akked les blessés bac ad nrenforcer l'équipe, yenna-d ad tt-nrenforcer s rebɛa ar xemsa les joueurs, yenna-d nuḥwaǧ des ailiers et un attaquant de pointe pour remplacer Berkan. Ata d acu i d-yenna. Sin ɣer-s, yenna-d, imi s-yenna, yenna-yas, est-ce que tezmer la JSK ad tawi le titre aseggas-akini? Yenna-yas, ḥemmleɣ ad hedreɣ ɣef le titre, je suis ambitieux, mais i lweqt-akini ur nezmir ara ad nehder f le titre, puisque nxuṣ di yimyuraren, nxuṣ di les joueurs. Voilà d acu i d-yenna. I taggara, yesteqsa-t diɣenni akkit ɣef le bilan akkit le stage akkit, yenna-yas nurar tlata temliliyin, nexṣer snat, yenna-yas, donc, le message-inu i la direction, belli nuḥwaǧ bac akkenni abalun ad yessukwi les filets, lmeɛna-s ad terbeḥ terbaɛt la JSK, yenna-yas bac ad nessiweḍ ar wayakini, nuḥwaǧ imyuraren i izemren ad d-sawin iswiyen, imyuraren de qualité. Voilà donc l'entretien exclusif n Zinnbauer i uɣmis Compétition, yewwi-d, newwi-awen-id les morceaux choisis, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen, ruḥet ad twalim di le site internet n Compétition, competition.com, www.competition.com, ruḥet ad twalim le reste, l'entretien. Donc, c'est un entretien i d-réalisé Massinissa Ḥacur, meɛruf, ixeddem surtout, ixeddem Compétition, yettabaɛ surtout diɣenni tarbaɛt n la JSK. Tanemmirt-nwen, ar tufat, ma yella kra, bien sûr, ad d-nuɣal ɣur-s.